Paul, semangat ya. Halo. Saat ini setiba di posko 2. Capek banget. Posko 2. Setelah itu posko 3. Dan selanjutnya puncak. Ini sudah pukul jam 5. Mungkin nyampe puncak jam 7. Sudah. Paul, semangat video. Oke. Mantap. Oke, mantap. Ya, pagi ini kita ada di mana Om Paul?
Ya, ada di puncak Gunung Prau Oke. dan mantap pemandangannya. Jam berapa sekarang, Pak? Jam 6. Udah jam berapa? Setengah 6 ya? Jam 5, setengah 6. Setengah 6. Wah, setengah 6. Pemandangannya bagus, Pak. Pemandangannya bagus sekali. Salam buat Kojek ya. Kojek, Ya, salam buat Kojek. Kojek KAJ, salam ya. Salam nggak apa confessionnya buat KAJ dan Kojek Paul. Hah? Ya, nanti Suatu saat mesti di di lain sini ya. kesempatan bisa dinikmati. Menikmati pemandangannya. Ya, di bawah tenda kita, Paul. Iya, Tenda kita itu, tenda Benima di situ. Mantap banget. Yes. Bagus banget pemandangannya. Ya, pagi ini kita ada di mana? Ada di Gunung Prau. Oke, pemandangannya bagus banget. Coba salam buat Kojek dengan KAJ apa nih? Testing putihnya gimana? Apa pesannya buat Kojek apa? Kalian nyesel nggak nyampe sini? Nyesel banget ya, Paul ya. Ya, di lain kesempatan harus bareng sama-sama ke sini. Jangan sampai nanti mau tidurnya di luar tenda ya. Ya, betul. Kalau di luar tenda ya badan membeku. Ah, Ya. Oke, lihat di pemandangannya. Wow. Mau silau. Wah. Oke. Oke, salam ya buat teman-teman. See you. Dah. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Bagaimana kondisi tenda kita? Bagus kondisi. Bagaimana komennya, Paul? Coba kasih komen dulu. Pagi ini apa komennya? Ya, terlalu bagus view-nya. View-nya bagus ya. Ya. Sayang banget Gojek nggak ikut ya. Ya, KJ sayang banget. KJ nggak Nanti ikut. Imah, confessionnya apa? Oke. Puas. Puas ya. Coba di gini kan. Iya. Anginnya nggak begitu kuat. Nah, ini tenda kita. Halo, selamat pagi. Selamat pagi. Kita saat ini sudah selesai untuk fotonya. Kita akan mulai makan dan masak-masak. Setelah itu jam 11 kita akan kembali lagi ke bawah dan pulang ke Jogja. Lihatlah suasananya, wow. Ini tenda kita, tenda
yang bisa dikatakan cukup oke untuk malam ini. Oke, see you dah. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Ya, masak ini ini masak apa? Indomie. Bayangkan Indomie ya? ini saya. Hah? Suasananya, tempat tinggalnya. Paul, ayo sini. Kemarin ini apa? Oh, Itu kalau kita hujan, ponco. Hujan-hujan tidak aman toh. Kita dalam tenda, ya. Kakak Paul. Ima, iya. masak apa Ima? Indomie. Di sini. Sip. Dah. Kak Paul, coba kasih pesan dan kesan dulu untuk Kojek tentang bagaimana untuk mendaki gunung. Persiapan apa yang mesti dilakukan? Ya, banyak persiapan. Kelengkapan apa yang mesti dibawa dan dibawa? Kemudian jaket, sepatu, lalu Itu wajib dibawa tidak? Yang sleeping bed itu sama tenda tuh wajib dipakai nggak? wajib Kalau tidak dipakai gimana itu? Bisa jadi apa? badan membek. Badan membeku. Nah, Jack, kau lihat tuh Jack ya. Kau lihat itu, Kak Paul sudah membuktikan. Ini satu Jack. basah-basah ini. Ah, Ini basah ini. oh lihat tuh. Ini basah ini. Mana Kak? Basah ya? Ah. Ini sebagai selimut aja basah ya? Iya. Tangan basah ini. Tahan basah. Tuh. Basah pada gantengnya. Jadi Jack, kalau kau mau naik gunung, kau mesti bawa kelengkapan yang memadai ya. Oke Jack? Sip. Yuk, dah.